Был нимә ул? Хәсән, асайһыңмы? Фу, юҡ. Һомай менән Урал килтергәндер. Һаумыһығыҙ, дуҫтар! Сәләм! Һеҙҙе Сөмбөл апай, Хәсән һәм Сәфинә сәләмләй. Хат килде. Асайыҡ әле. Сәләм! Сәләм! Диңгеҙ винограды йәки диңгеҙ йөҙөмө. Уларҙың тышҡы ҡиәфәте йәшел виноградҡа оҡшаған. Ишеткәнем юҡ ине. Уны асайҙармы ул? Ашайҙар, тик ул әлегә әҙер түгел. Быны бешерергә кәрәкме? Хәҙер барыһын да аңлатабыҙ. Диңгеҙ йөҙөмөн ашар алдынан уны әҙерләргә кәрәк. Тәүҙә һауытҡа һыуыҡ һыу ҡойорға, йөҙөмдө шул һыуға һалырға кәрәк. Һуңынан виноградты йыуығыҙ һәм уны бер нисә минутҡа һыуытҡысҡа ҡуйығыҙ. Булды. Ул файҙалымы? Әлбиттә, А, Е, Б2 витаминдарына, төрлө макро һәм микроэлементтарға, мәҫәлән, натрийға, калийға, кальцийға, магнийға, фосфорға, тимергә, йодҡа бай. Балаларға ашарға яраймы? Ярай. Уны шулай уҡ косметологияла ла ҡулланалар. Унан лосьондар һәм кремдар, шулай уҡ үлән төнәтмәләре һәм дарыуҙар эшләйҙәр. Диңгеҙ йөҙөмө гриппты иҫкәртеүҙә ярҙам итә. Япон халҡы уны эпидемиялар ваҡытында ҡуллана. Ҡайһылай шәп икән! Дарыу эсмәй генә ошо виноградты ашаһаң, һау булаһың. Әммә һәр нәмәнең дә самаһын белегеҙ. Эйе, файҙаһы ныҡ күп. Мәҫәлән, күҙәнәктәрҙе тергеҙеүгә, шулай уҡ тирегә, ҡан тамырҙарына яҡшы тәьҫир итә. Быуындар ауыртҡанда баҫа, ҡандағы шәкәр кимәлен контролдә тоторға ярҙам итә. Тәмләп ҡарағыҙ. Сәфинә, был һиңә. Хәсән һиңә. Ә был миңә. Тәме ҡыҙыҡ ҡына, кетерләп тора. Шунан тәме нисек? Миңә ныҡ оҡшаны. Әллә? Урал Һомай, ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәрегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Ә хәҙер бергәләп йәнһүрәт ҡарайбыҙ. Бөгөн беҙ тағы ла диңгеҙгә барабыҙ. Был юлы бик күп йәнлектәрҙе осратырбыҙ тип ышанам. Нимә ул? Вау! Сәйер! О, Сәйер! Тере микән? Боронғо һөңгөгә оҡшаған әйбәт. Шулай ахыры. Әйҙә ҡарайыҡ әле. Әйҙә. Сәләм. Ҡурҡма. Беҙ эҙләнеүселәр командаһы. Беҙ һине йәберләмәйбеҙ. Ысынмы? Ысын. Мин Рекс. Сәләм. Ә мин Вики. Мин Том. Ә мин Пинк! Бик шатмын. Мин Ортоцерус булам. О, о, о! Бик шат. Әүәтәй, ниндәй ҙур эшләпә! Рәхмәт, әлбиттә. Тик был эшләпә түгел, был ҡабырсаҡ. Эҙләнеүселәр, йә, кемде таптығыҙ? Профессор, беҙ диңгеҙҙә Артоцеросты таптыҡ. Артоцерос? Д2. Энциклопедияны бир әле. Был йән эйәһе тау тормош диңгеҙендә йәшәгән. Девон дәүерендә мөгөҙө конус формаһында булған моллюска. панцирлы, ягъни каты тышкы кабыклы йәнлектәрҙең боронғо олатаһы. Ҡайһылай ҡыҙыҡ нәмә. Беҙ ортоцеростар ә мөгөҙөбөҙ менән ғорурланабыҙ. Беҙ бик ихласбыҙ, эйе. Беҙ бик әҙәпле. Бер-беребеҙҙе ихтирам менән ихлас сәләмләйбеҙ. Сәләм, хәлдәрең нисек? Уа, нимә эшләйһегеҙ ул? Үлтерә яҙҙығыҙ бит. Сәләм, һаумыһығыҙ? Нимә эшләйһең ул? Һуғышҡың киләме? Юҡ, юҡсы, күрешкем килгәйне. Кем улай күрешә? Һы, ҡыҙыҡ. Бөгөн береһенең дә кәйефе юҡ әллә. О, сөлбәрәләр уйнап йөрөй. Бәләкәстәр иҫәнләшергә ярата ул. Һаумыһығыҙ, балалар, һаумыһығыҙ, хәйерле көн. О, нимә эшләйһегеҙ ул? Бәпестәремде ҡурҡыттығыҙ бит. Мин һаулыҡ ҡына һорашырға теләгәйнем. Киттек, бәпестәрем. Туҡтағыҙ. Мин иҫәнләшергә генә теләгәйнем. Орто әфәнде, улар һеҙҙең мөгөҙҙән әҙерәк ҡурҡа шикелле. Һеҙгә башҡасараҡ иҫәнләшергә кәрәктер ул. Баш эйеп сәләмләү беҙҙең ғаилә йолаһы, мин йоланы боҙа алмайым. Сәләмләү хәүефһеҙ булырға тейештер тип уйлайым. Ә, белдем. Көтөп тороғоҙ. Мин хәҙер. Был нисек ярҙам итер? Баш эйеүҙе хәүефһеҙ итәсәк. Бына ҡарағыҙ. Бына ошолай. Ә? Нимә ул? Ирмәк кенә эшләпә. Ул мөгөҙҙө йәшерә. Тимәк, һаҡлай. Күрмәгәс, башҡалар ҙа ҡурҡмаясаҡ. Вәт шәп, тик мин бигерәк мәҙәк күренәм түгелме? Ярай, уның ҡарауы йола боҙолмай. Эй, ҡарағыҙ, кемдер килә. Әйҙә тикшереп ҡарайыҡ. Әйҙә. Саян әфәнде, Саян әфәнде. Һаумыһығыҙ, Саян әфәнде. Ғәфү итегеҙ. О, нимә, нимә, ҡайҙа киттегеҙ? Оу. Нимә эшләйһең? Ғәфү итегеҙ, зинһар. Ул һеҙҙе йәберләргә теләмәне, иҫәнләшергә генә теләгәйне. Ул бигерәк тупаҫ. Ул мине тупаҫ тине. Мин ғаиләмә, барлыҡ нәҫелемә тап төшөрҙөм. Юҡсы, Орто әфәнде, һеҙ киреһенсә итәғәтле булырға теләгәйнегеҙ. Улар һеҙҙе аңламаны. Бойоҡмағыҙ. Нимә булды? Ҡотҡарығыҙ! Ҡотҡарығыҙ! Ярҙам итегеҙ! Был Дунклеостей, тешле балыҡ. Беҙ уға ярҙам итергә тейеш. Дина командаһы алға! Дунклео, ебәр уны. Һин кем? Бәләкәй сәйер динозавр. Беҙ эҙләнеүселәр командаһы, ебәр уны. Минең осло тештәремде күрәһегеҙме? Мин диңгеҙ монстры. Дунклеостей, иң ҡурҡыныс балыҡ. Тештәре ысынлап та ҡот осҡос. Пинк, ҡурҡма шул тиклем. Беҙ ҡурҡаҡ түгел. Беҙ уны еңәбеҙ, күмәкләп. Бахырҙар! Минең менән көрәшәбеҙ тиһегеҙме? Көтөп тор. Һинең менән һуңғараҡ. Башта һеҙҙе юҡ итәм. Көрәшкә! Тимер селтәр! Ҡайҙа булдылар улар? О, тештәре осло. Һаҡ бул. Уйлап алайыҡ башта. Әйҙәгеҙ, яҡыныраҡ килегеҙ. Вики, һин уны алдаштыр. Эй, һин, имәнес балыҡ, йә, тот мине. Нимә? Мине нисек атаның? Туҡта, тием. Вики, турбогаз! Йә, ярай. Һин шулай мәле, артабан нимә эшләрһең икән? Туҡта! Туҡта, тием, барыбер тотам мин һине. Башҡа оро сыҡты. Бына хәҙер эләктерәм үҙегеҙҙе. Рекс, һин уны йөҙөп китә тигәйнең бит. Эйе, шулай тип уйлағайным, тик ул хәҙер беҙгә ныҡ асыуланды ахыры. Нимә эшләйбеҙ хәҙер? Беҙ Вики кеүек тиҙ йөҙә алмайбыҙ. Хужа, хужа, туҡтап тороғоҙ. Һин кем тағы? Һеҙҙе эҙләп хәлем бөттө. Бик шатмын һеҙҙе осратыуыма. Хужа? Нимә? Нимә тинең? Мин хужамы? Ә? Эйе, хужа. Бында һеҙ Ә? хужа, һеҙ баш. О, ниндәй тештәр, яңаҡтарығыҙ. Ох, ниндәй көс. Эйе, шулай шул, һин дөрөҫ әйтәһең. Һеҙ ысынлап та диңгеҙ хужаһы. Һеҙгә баш эйергә рөхсәт итегеҙсе. Я, ярай. Эй, Сәләмләйем һеҙҙе, мин Орто булам, ә был минең мөгөҙөм. Ғәфү итегеҙ, ғәфү итегеҙ, зинһар, ғәфү итегеҙ мине. Юҡ, етәр. Эймәгеҙ башығыҙҙы, етәр. Эйе, минең мөгөҙҙәрем тылсымлы шул. Орто әфәнде, сәләм! Имәнес балыҡ һеҙҙән генә ҡурҡты. Эйе шул, хәтәр шәп булды. Эйе. Барыһы ла яҡшымы? Яҡшы булғас, бик яҡшы. Ортоцерас мөгөҙө бик файҙалы икән. Дөрөҫ, иҫәнләшергә генә килешмәй. Беләм, беләм. Үҙгәртергә кәрәк булыр. Ә, йола, ғаилә. Дуҫтар йоланан ҡәҙерлерәк икәнен аңланым. Хәҙер һәр мәүсемде генә болғармын. Ә, ә мөгөҙ? Ә мөгөҙөмме? Яуыздар өсөн. Диңгеҙ бер уҡып бөтмәҫлек ҙур китап һымаҡ. Ә беҙгә хушлашырға ваҡыт. Хушығыҙ! Киләһе осрашҡанға тиклем, ҡыҙҙар һәм малайҙар. Шатлығым, батырым.